Your time. 6 o'clock. All right. So we are in Waterhouse. As you can see on the road, whole heap of water. Many water. Many water. So we here today to deliver to one of our good, good customer, Yeah. Alton. This a the boss. Dem seh a him run the place. Mi nuh really believe. We hear what him seh. Yuh nuh go so. All right, all right. What the shop name? JFC, yuh know, mi name it after my son. All right. Jevino Fried Chicken, yuh know? Yes, sir. Yeah. Yuh have no chicken ready? Yeah, man, we have some, man. Leg on time, mi think deh, yuh know. Yeah, man, right now. Yeah, man, yuh have to line up. That, man, yuh see it? Seven bills, one that. Yeah, up, man. Mi want a leg and thigh. No problem. Mi need a leg and thigh. Yeah, man. So what yuh think about the service though? 'Cause I notice you been always using. You've been with us for a while. About a year now, I think, or something like so. I'm not really sure, but So it must working, it must be working. Have to work. Tell me about it. Tell me what you experience. All right, my experience with it still, I remember mostly love. I like how you can come and sit down and drop this in my hand. Mi nah forget nowhere. Right, right. Package come right on my foot. To pay for the goods dem, it's a cheap price, decent. Everybody can work with and things, so you can invite other people to come along on board too and try it, you see mi? So. I guess there's nothing left for me to say. Yeah. He said cheaper than the others, Yeah, man. Reliable, convenient. I leave it right there. I leave it right there. Now it's time for you to come and join us. This is how we do it at this company when it comes to delivery. Hey, watch the little one with the pom pom. A long time I see a pom pom. Watch her. No, man, she alright, man. You can dance? You can dance? Where the pom pom? Let me see. Put it right, put the camera on them. She can dab dab. She can dab dab. Dem gone. Anyway, that is how we do it on the delivery trail. Let she can dab dab go and do dem thing. Yeah. Now I want my two piece of chicken. Yeah, man, right. Over the shop. Yeah, man, thanks much. Yeah.